Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda poyamba na image yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana walamula amene akumanga University ya Mombera kuti abweretse plani yatsopano yomangira skuluyi. Bungwe la asing'anga mdziko muno lapempha asing'anga azisamba kuti asiye kunamiza anthu kuti apeza mankhwala ochiza nthenda ya AIDS. Ndipo bungwe lolimbikitsa za uchembere wabwino la FIPAM lati likukumana ndi mavuto akulu a zachuma kutsatira kusiya kwa boma la America kupereka thandizo la zachuma. Tsopano na zinkhanizi mwatsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana alamula amene akumanga University ya Mombera kuti abweretse plani ina yatsopano ya skuluyo kuti zigwirizane ndi momwe skulu za ukachenjede akuzimangira. Chihana ayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a zamaphunziro komanso anthu ena amene athandize pa ntchito yomanga skuluyo. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Kutsatira pamene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha Enoch Chihana kukhala otsogolera ntchito yomanga University ya Mombera, iwo ayamba kugwira ntchito yawo. Chihana akumana ndi akuluakulu osiyanasiyana komanso kuyendera ntchito zimene zagwiridwa kale pamalopo. Mwazina iwo aona ntchito ya mpanda umene unayamba kale komanso malo amene akumangako mahostel ndi ntchito zina. M'mawu awo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana ati pakufunika pulani yatsopano ya University ya Mombera kuti ikhale itatheka mwezi wa Januwale usanathe. Iwo atinso akufuna kuti ntchito yomanga iyambe posachedwa pamalopo. Choyamba nchonena kuti chifukwa zimasintha taona kuti mapulani analosiyana, contractor ya uchita zake ndi nanguganzi tonse tizibwese pamodzi kuti ma buildings akhale ofanana, zochitika zikhale zofanana chifukwa tifuna timange University ya makono. Chifukwa ndi dream ya Professor Bingwa Mutharika amene amapanga dream in colors. Ndiye tifuna kuti dream yake yo, may he so rest in peace, ikhale di dream which is in colors. Potirirapo ndemanga nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choyika chidwi ndi ntchito yomanga University ya Mombera. Iwo atsindika ngati nduna wawo aonesetsa kuti ntchito iyi ayigwire mwamsanga ndipo ayamika ndondomeko yogwirana manja ndi makampani pa ntchitoyo. Inkosi ya makhosi mbelwa yachisanu yayamika mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika posankha Enoch Chihana kuti agwire ntchito yoonesetsa kuti Mombera University ayimange ndi kuyipereka kwa anthu a mdziko la Malawi. Malinga ndi akuluakulu amene akugwira ntchitoyi, Mombera University idzakhala malo amene azidzaphunzitsa za ziweto, kupanga ndi kugulitsa katundu ochokera ku nyama ndi ukadaulo osamalira ndi kuteteza nyamazo. Sukuluyi ayimanga ndi thandizo la ndalama kuchokera ku boma ndi abwenzi ena a boma pa chitukuko kudzera mu ndondomeko ya Public Private Partnership. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman yafotokozera anthu masomphenya ake omwe alunjika pa ntchito yokopa anthu ochita malonda kuti akhazikitse ma business awo mu mzindawo. Tili ndi zambiri mu report la Chisomo Break. Mwazina a Osman akuti akufuna kuthandizira kuti mu mzindawu muzikhala chitetezo chokwanira nthawi zonse. Madera onse a mu mzindawu akhale ndi malo ochitirako malonda akuluakulu, ma shopping mall pa Chingerezi. Mukhale zipatala ndi misika ya makono komanso kuti ochita malonda akabaza asamafike mkatikati mwa mzindawu. Mfumu idatinso ikufuna kuti mu nthawi ya ulamuliro wake ithetse mchitidwe wa malonda mphepete mwa msewu, kupezeka kwa ana opemphapempha mu mzindawu, ntchito za malonda zichitika nthawi zonse ngakhale usiku. Mwazina koma kuti masomphenyawo atheke, mfumuyi ikupempha anthu komanso kampani kuti agwire ntchito limodzi. Tigulane manja kuti zonse zitheke. Ndikunena chani? Boma likudusa munyengo zambiri zovuta. Lero sitingapite ku boma kapena president sangatuse ndrama kuti tikagule ma street lights pomwe kuchipatala kulibe mankhwala. Sitingauza president kuti ayike ma street lights pomwe chakudya Malawi muno mulibe. A president akuyangana. Ndiye tikunena kuti kwa anthu akufuna kwabwino athandizire
kuti ndikangachepekawo kuti kameneko kathandizire kuti tikonze mavuto mwalipo ngati amagetsi amutsero. Chinthu china ndikukuza ndimamva chisoni Kumalawi kuno timadandaula zinthu zonse ndi akudandaula timadandaula chani ndima mapezeka mtauni muli ndima uchita kuupanga kodi titauza ti mashopo onse amwenye aike ma signpost amagesi kodi mtauni mwatu mungakhale ndima ndizomwe tikufuna ubwere ma signpost tikonze madepo tikaini misika yabwino ndichifake wamva kuti pompano Blantyre kuno kukuyambika modern market kuli nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri inati masomphenya a mfumu ya mzinda wa Blantyre akugwirizana ndi masomphenya a boma ofuna kuti zitukuko zizifikira m'mizinda ndi m'maboma. Ngati kunduna kwathu tionetsetsa kuna kuti kuthekera kuno kulikonse kumene kuli m'malamulo kumene tingathandizire tathandize. Komanso ndi ndalama zambiri zimene a president aziyika kupita ku makanso zothandizira chitukuko ndikukhulupirira nazonso zithandizira kuti masomphenya a president komanso masomphenya a mayor a Blantyre akwaniritsidwe. Ndipo mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wapereka ndalama yokwana 5 million kwacha ku masomphenya awa. Ndalamayi anapereka ndi nduna ya zamalimidwe Mayi Rosa Fachimbirizi. Banki ya NBS yapereka 35 million kwacha ndipo anthu komanso kampani alonjeza kupereka ndalama ku masomphenya awa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nduna yona za mdziko Alfred Gangata yakhazikitsa tsiku lapadera lomwe gulu la anthu ochita malonda onyamula anthu panjinga kabaza la Makhokasa lidzikumbukira anthu omwe anamwalira chifukwa cha ngozi ya njinga komanso omwe anavulala. Tsikuli akabaza adzikhalanso ndi mwayi wokumana pamodzi ndi kukambirana zokhudza ntchito yawo. Tili ndi ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula atakhazikitsa tsikuli nduna yona za mdziko Alfred Gangata ati tsikuli ndilofunika kwambiri chifukwa gulu la kabanzali lidzikhala ndi mwayi wokumana ndi kukambirana zambiri zokhudza ntchito yawo komanso kukumbukira anzawo omwe anatisiya kamba ka ngozi ya njinga. Ndi tsiku labwino kwambiri komanso bungwe lina lililonse limakhala ndi tsiku lakhazikitsidwa limene adzikumbukira amakumbukira ngati pano pali Christmas limene limakumbukira zakubadwa kwa Ambuye Yesu. Baliso Mother's Day inokudziwa Father's Day so penda pali posi matokha masiku ngati amene wawo ndena also akhalezetswa bwino wasona nawo ngati akabazi tathokoza kwambiri kuti aona kuti nkufunira kuti akhale bungwe limeneli komanso adzikumbukira anthu amene wawa kwa anthu anzawo amene avulala lenzipatala amakomandulu nangasoma khala kuti munthu avulala ndiye kuti sungatogwira ntchito iliyonse. Mawu ake mkulu wa nthambi yona za pansewu a Christopher Kuyera ati akabaza ndofunika kwambiri mdziko muno chifukwa akuthandiza anyamata ambiri kupeza ntchito komanso ndi njira imodzi ya mayendedwe ya changu yomwe anthu amayidalira mdziko muno. Kotero akabanzawo akuyenera kutsata malamulo a pansewu kuti adziwe wa ngozi. Ponso panopo kuti pamene tikutenepa sitikuti kabanza ndi oyipa kapena kabanza atheretu ngati kubomaku anthu amene wawa akuthandiza kupeza transport yosavuta malo omwe minibus atha kufika akabanza makafikako komanso transport yake makati kangoti wafika nthawi yomwe yakunyamula ukupita ndipo mpaka zimenezi akuthandiza mabanja awo kuti athe kutukuka athe kupeza renti apeze chakudya athe fees kupeza fees ndi zina zotero sitikuti akabanza asiye koma tikuti ntchito yawo agwire koma agwire mu environment yomwe ili safe kapena mu environment yomwe asaluze nayo moyo yomwe asavulale nayo. Mtsogoleri wa bungwe la akabanza la Malawi Coalition for Kabanza Stakeholders and Association Makokasa Moses Michael Mwalabu ati akhazikitsa tsikuli kuti adzikumbukira anzawo omwe anamwalira pa ngozi komanso adziphunzitsana momwe angachitire kuti apewe ngozi za pansewu. Tsiku likhazika ngati ikhale tsiku limene kuti okabazali asazikhala chero kuonetsetsa kuti kodi lero kwagwanje ndi tsiku ili linoti tizipereka ma message osiyanasiyana apart from ma gifts amene tapereka lero amene tapereka kwa patient wina aliyense over anthu 130 amene tapatsa and tizikhala kupanga zimene amene chaka chilichonse ncholinga chakuti tizithaso kupeza njira zina zoti tikumbukira anzathu amene anamwalira anasiyana anthu amene wawa anthu azathu amene anavulala pano pasapanga chilichonse ncholinga chakuti mwina wake bomaso
lero lizitha kukhala tcheru pa tsiku limene lifa. Pa tsiku gululi linakonza zochitika zosiyanasiyana monga kuyenda pa ndipiti komanso ukaona anthu omwe anavulala pa ngozi ya njinga ya moto ku chipatala cha Kamu Central. Mike Lumbi, MBC Lilongwe. Bungwe la asing'anga la Traditional Healers Research and Counseling Association lapempha asing'anga azisamba kuti asiye kunamiza anthu kuti apeza mankhwala ochiza nthenda ya AIDS mdziko muno. Mkulu wa bungweli Collins Kaonga wayankhula izi poyankhapo pa zomwe zakhala zikufala pa masamba amchezo kuti kwapezeka mankhwala ochiza nthendayi. Alex Mwangose walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Musase Cheyo. Poyankhula ndi mtolankhani wa MBC pa zomwe zikumveka pa masamba mchezo zoti kwapezeka mankhwala ochiza nthenda ya HIV/AIDS, mkulu wa bungwe la Traditional Healers Research and Counseling Association Collins Kaonga anati asayansi sanatsimikize kuti pali mankhwala ochiza matendawa. Akaonga ati amene akufalitsa nkhaniyi ndi ozikonda komanso angofuna kuwabera anthu ndalama zawo. Ena mafuna angozichukisa chabe, pamene ena mtima wawo aufuna ndalama, apeze ndalama. Pamene ntchitoyi si business, ntchito ya using'anga si business kufuna ndalama. Koma ifeyo asing'anga tikhale achikondi pa abale athu amene akubwera kufuna chithandizo. Akaonga achenjezanso asing'anga azisamba kuti kutchula munthu kapena kumuchotsa ufiti ndi kulakwira malamulo a dziko lino komanso abungweli. Palibe sing'anga kuloledwa achose ufiti kapena kuchosa what we call witchcraft, kumuchosa zoyipa zimene zili mthupi mwake, kusera pomucheka kapena kuononga thupi lake kapena kukalowa mnyumba mwake. Izizi timamuchita woni kuti aliyense wopezeka ndi zimenezi ndithu akulakwira malamulo. Bungwe la Traditional Healers Research and Counseling Association ndi gulu la asing'anga azisamba ndipo ndilovomerezeka ndi boma la Malawi. Wapampando wa bungwe la Saulos Klaus Chilima Foundation, Mary Chilima, wapempha anthu mdziko muno kuti azisamalira mitengo ngati njira imodzi yobwenzeretsa chilengedwe mchimake. Iyo wapereka pempholi pa sukulu ya primary ya Nanjati mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe lawo linatsogolera ntchito yodzala mitengo pa sukuluyi. Mwayi mtumodzi walemba ripotili. Malipoti akuonetsa kuti zaka 25 zapitazi mdziko muno mitengo yochuluka inaonongedwa yomwe ikhoza kukwana mabwalo a zamasewero a mpira wa miyendo okwana 1 million. Zotsatira za izi zinayamba kale kuoneka monga kuvuta kwa mvula, kusefukira kwa madzi, ng'amba ndi zina zomwe zimachitika chaka chilichonse. Ngati njira imodzi yofuna kubwezeretsa chilengedwe, anthu mdziko muno akhala kulimbikitsidwa kuti abyale ndi kusamala mitengo. Pempho ngati ili linaperekedwa ku mathero a sabatayi komwe bungwe la Saulos Klaus Chilima Foundation linabyala mitengo 800 pa sukulu ya primary ya Nanjati mu mzinda wa Lilongwe. Amene Chilima omwe ndi wapampando wa bungweli analimbikitsa anthu kuti azisamala mitengo akayibyala. Kudzafunikira kwa mitengo ndi alesa amadziwa ndi njira imodzi yosavuta yomwe tingatengepo mbali kuonetsetsa kuti kuonongeka kwa chilengedwe kuchepe malingana ndi tinaona kuti ulimi kudula mitengo fonkhuni komanso makala ndi zomwe zimaononga chilengedwe cha mitengo. Ndi pempho lomwe lija masiku onse kuti tiye nditengepo mbali alesa adzale mtengo koma asangodzala usamale mpaka na ukule ukhwime. Bungweli linagwira ntchito imothandiza ndi kampani ya System Work Bridge Logistics. Mkulu ona za chilengedwe komanso chitetezo cha anthu kampani awa makanewa anati mgwirizano ndofunika kuti dziko la Malawi likwanitse kubwezeretsa chilengedwe chomwe chinaonongeka. Bungwe yathu ya System Work Bridge itakhala pansi tinaona kunena kuti titengepo mbali pa vision ine Malawi inayambisa mu chaka cha 2021 ya Malawi 2060 imene one of the 7 enablers a vision image ndionena kuti tikhale environmental sustainability. But naona kuti kukhale environmental sustainability zimathandiza kuti zinthu zinaso mdziko ziyenda bwino. Ndeife ngati company ya System Bridge tinaona kuti tikhale ndi afforestation program kuti tidzala mitengo patokha komanso kugwira ntchito ndi anthu ena amapanganso kudzala mitengo ndi mapartners ena. Ndifake mmene anatipeza SKC Foundation kupempha nawo mitengo tinaona kuti ndikoti kwabwino kuti pangina partner kudzadzala kumalo ngati kuno ku Nanjati Primary School komwe ku Wildlife Club ine amayang'ananso mitengo nawo. Ophunzira pa sukulu ya primary ya Nanjati komanso anthu ozungulira sukuluyi anabyala nawo mitengoyi yomwe yonse pamodzi ndi 800.
Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tuonenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana walamula amene akumanga University ya Mombera kuti abweretse plani yatsopano yomangira sukuluyi. Bungwe la asing'anga mdziko muno lapempha asing'anga azisamba kuti asiye kunamiza anthu kuti apeza mankhwala ochiza nthenda ya AIDS. Ndipo bungwe lolimbikitsa za uchembere wabwino la FIPAM lati likukumana ndi mavuto akulu azachuma kutsatira kusiya kwa boma la America kupereka thandizo la zachuma. Takulandiraniso ku nkhani zathu mmawa uno. Tikupitiriza nkhanizi ndi nkhani yoti gavanala wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera a Charles Mchacha walimbikitsa umodzi mchipanichi kuti chipitirire kukhala champhamvu mdziko muno. Amchacha ayankhula izi ku Tcholo la Mulungu pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa limodzi ndi phungu wa dera la Tcholo Mangunda mpaka kukafika ku Khonjeni Hastings Kajomba. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Norbert Jameson. Phungu wa derali Hastings Kajomba wauza anthu ochuluka amene anabwera ku msonkhanowu kuti mwazina akulephera kugwira ntchito ndi atsogoleri a chipani cholamula ndelali atasankhidwa ngati phungu pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino. Akajomba anapambana pa chisankhocho ngati phungu oyima paokha, kenako analengeza kuti alowa chipani cholamula cha DPP. Ernest Kandaya ndiwo anayimira chipani cha DPP pa chisankhocho. Poyankhapo gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Mchacha alangiza atsogoleri a chipani cha DPP ndelali kuti agwire ntchito ndi phunguyu kuti ntchito za chitukuko zipitirire ndelali. Structure ya independent MP ndi structure ya DPP kuti abwere pamodzi ayambe kuyendera limodzi kuti chipani chatu chikhale cha mphamvu kwambiri. Chifukwa ngati tifuna kukawina 2030 afunika kubwera kuyambireti kumanga chipani kuma structure yathu kuti akhale olimba. Pakadali pano Akajomba apempha boma kuti limalizitse msewu wa Luchenza odutsira ku Khonjeni mpaka ukafika ku Masambanjati omwe unayima mbuyomu ponena kuti ndi gwero la ntchito za chitukuko. Tofuna kwambiri chifaniso imene ukulumalizisa mwina Kalombe, Luchenza, Tcholo, Masambanjati, Chikwawa mpaka Nsanje. Sopano tusomene one ni waufupi kuna ndokana mwina kutoka Kusanje kupita Kalombe. Komanso pamene kuna Kalombe kupita Kusanje na mwaka tusomero fupi. Wafu nisomene kuna mangidwa chuma cha dera lino chikwera. Fonisi umene kuma peleka bizi kwa mbili kwa mwene akuyenda nisomene kwa panga maronda makosanisiana. Msonkhanowu unakonzedwa mwazina pofuna kuthokoza anthu amene anavotera a Hastings Kajomba komanso chipani cha DPP pa chisankho cha pa 16 Septemba. Kampani yobwereketsa ndalama ya Kumo Microfinance Limited yati ndiyo dzipereka kuthandiza boma pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za maphunziro mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku kampaniyi Abale Ndisale alankhula izi popereka madeski 100 ku sukulu ya sekondari yoyendera ya Chikwawa mboma la Rumphi la ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Chimwemwe Milulu walemba ripotili. Asanapereke madeski 100 ewa pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chikwawa mboma la Rumphi panali madeski 20 okha omwe amakhalira form 4 koma pa sukuluyi pali ophunzira 246. Poyankhula pamwambowu mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Simpolokwe Munthali anati izi zilimbikitsa ophunzira kuti adzilimbikira ndi kuchita bwino pa mayeso a boma. Ana amakhala movutika koma pano azikhala aziphunzira mwasangala ndithu aziphunzira ndi mtima woti tili pa sukulu chifukwa cha madeski omwe akumo atibweresera. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kulandira madeski ngati amenewa. Ana amalembera pa mabondo kuti kukhala ma plastic chairs. Kwa pano pakungoona galimoto kuti yafika ndi madeski. Mwana aliyense anali ndi chidwi ndiko ndizoona kuti zikubwera pano kapena ndi kumaloto. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Kumo Microfinance Limited, Abale Ndisale, ati kampani yawo imadziwa kufunika kwa maphunziro pa chitukuko cha dziko. Nasankha kuti kodi kunoko kuchikwawa kuti sukulu yanji yoti kuzothandisa ndiye nife napanga ndi chithandizo cha Kumo
Paramount Chief Chikula Maembe ya mbomali yati sukulu iyi ndi yatsopano ndipo ili ndi zosowa zambiri monga chipinda chosungira ndi kuwerengera mabuku komanso chophunzirira maphunziro a sayansi. Kampani yapereka thandizo longa lomweri ku sukulu za Mlomba ku Phalombe ndi Senga ku Dowa. Chimwemwe Milulu, MBC Rumpi. Bungwe la Technical, Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority, TVETA, lalimbikitsa chinyamata mdziko muno kuti ayike chidwi pa maphunziro a luso la manja ngati njira imodzi yodzitukulira pachuma ndi kupititsa patsogolo ntchito za mafakitale mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Mkulu yang'anira maphunziro ku bungwe la TVETA a Modesto Gomani alankhula izi pa mwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya luso ya manja ya Mtende Community Skills and Development Center mboma la Rumpi. Chikondi Pompi walemba ripoti omwe wawerenga ndi Rudovico Nyirenda. Kunali chisangalalo ndi chimwemwe pomwe ophunzira 57 ochokera pa sukulu ya luso ya manja ya Mtende mboma la Rumpi analandira masatifiketi awo atamaliza maphunziro a miyezi 6 Mwambowu unayamba ndi chionetsero cha zinthu zosiyanasiyana zomwe ophunzirawa amapanga. Mkulu woyang'anira maphunziro ku bungwe la TVETA Modesto Gomani walangiza ophunzira omwe amaliza maphunzirowa kuti ayambe mabizinesi awo malo mongodikira kuti alembedwe ntchito. Awa ndi anthu amene amakhala ofunikira kwambiri chifukwa choti nthawi zambiri akamaliza maphunziro awo sapita kukayang'ana ntchito kwa anzawo, amapita kukayambisa makampani awo, mabizinesi awo, chimene chimakhala chofunika kwambiri makamakati kuyang'ana kuti dziko la Malawi likufuna anthu oti azigwira ntchito. Ndi apapa zikutanthauza kuti anthuwa mwa ndi gawo la anthu 15,000 amene tawalowesa munsika, amene tawalowesa pa job market this year. Ndipo anthuwa akathandiza dziko la Malawi kuti lipite patsogolo chifukwa choti dziko la Malawi likufuna anthu amene ali ndi kuthekera kopanga zinthu. Ndi njira yokhayo yomwe tipezeka kuti dziko la Malawi tikulitukula limodzi. Mmodzi wa ophunzira omwe amaliza maphunzirowa Jonathan Muhango wati ali ndi chikhulupiriro choti luso lomwe aphunzirali limuthandiza kuti ayambe bizinesi yake. Ndipo kupita chitsogolo Busa Rocking Mwabanga yemwe ndi mkulu wa Mtende Community Skills and Development Center wati sukuluyi ili ndi chikonzero chofuna kuonjezera maphunziro ena aluso la manja. Zimene tikufuna kuti uonjezere matrade ena chifukwa chakuti ukhala sukulu zambirimbiri zimene zikufunika kuti matrade manager akhalepo. Choyamba anthu amanga manyumba abwinobwino, tini mazi ampopi, anthu akufuna kuti mazi azikhala mukati mnyumba mwawo ndi zimatoilet mnyumba mwawo. Ndi matrade amene akufunika kuti anthu akhale nawo, maluso amene akhale nawo azipanga wokha osati zingachita import anthu kuchoka ku town mwina ku Mzuzu mwina ku Rumpi. Sukulu ya Mtende Community Skills and Development Center imapereka maphunziro monga zosokasoka, ukalipentala komanso zomangamanga. Bungwe la Family Planning Association of Malawi, FIPAM, lati likukumana ndi mavuto akulu azachuma kutsatira kusiya kwa boma la America kupereka chithandizo kudzera mu bungwe la USAID. Bungweli lati pakali pano lili ndi ngongole zokwana 660 miliyoni kwacha zomwe zachitika chifukwa chothetsa ntchito ziwiri zomwe USAID inkathandizira kuyambira mchaka cha 2022 mpaka 2027. Wapa mpando wa bungweli a Mercy Pound alankhula izi kulilongwe pa msonkhano wapachaka wa mthomwe za bungweli. Iwo ati ntchitozi zimathandiza kwambiri pa ndalama zolipira antchito moti kutha kwake kwachititsa bungweli kuchepetsa antchito komanso ntchito zake. Anthu amene amadalira FIPAM pa chithandizo cha uchembere ndi ubereki wabwino akukumana ndi mavuto. Bungweli latsekanso zipatala zake kudedza, Mangochi ndi Mzuzu. Kuti tikwaniritse loto la Malawi amene timasefa pamafunika kuti pakhale staff imene kugwira ntchito komanso zofunikira zipangizo kuti ntchito igwiridwe. Ndiye chifukwa chonena kuti zipatala zathu sizikukwaniritsa kupeza ndalama ndeti timadalira kupeza thandizo kuchokera ma project amene amalandira funding. Ndiye chifukwa chokuchotsedwa kwa pamene popo zakhala zotivuta kuti tifikire koma ifo kuti mastafu atili nawo tapanga bwanji ndikwenabe kuti tizapatsa zosowa zofunikira zimene ali nazo kuphatikiza masalari ndi zatipangitsa kuti
igwirigwe mukongole imene timatenga kuti tikwaniritse kuwafikira kuti pamapeto pa zonse nawonso athe kufikira Malawi. Takumana ndi mavuto osiyanasiyana koma nomongo kambako takumana ndi vuto la kuperewera kwa zipangizo zoti tigwirire ntchito chifukwa kuti zinthu zakwera komanso malisources ena amene amafunika tigwirire ntchito palibe komanso kwambiri kochuluka ndi kunena kuti tikwaniritse zokhumba za mastafu athu amene alipo mzipatala zathu zosiyanasiyana za FIPAM kumeneko kunena kuti anthu alandire masalaries awo komanso maissues awo magetsi madzi kuti zimenezi zikwaniritsidwe makliniki athu zikutivuta chifukwa kuti thandizo lambiri limachokera kuma projects amene anali ochitidwa fund ndi USAID. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana walamula amene akumanga University ya Mombera kuti abweretse plani yatsopano yomangira skuluyi. Bungwe la asing'anga mdziko muno lapempha asing'anga azisamba kuti asiye kunamiza anthu kuti apeza mankhwala ochiza nthenda ya AIDS. Ndipo bungwe lolimbikitsa za uchembere wabwino la FIPAM lati likukumana ndi mavuto akulu a zachuma kutsatira kusiya kwa boma la America kupereka thandizo la zachuma. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Tikufunirani Christmas yopambana. Mawa bwino kwanonse yakonanso nthawi ija ya za nyengo. Tiyembekezere nyengo ya mvula m'madera ambiri a dziko lino, koma mvula yamphamvu ikuyembekezereka madera ena makamphepete mwa nyanja ya Malawi komanso chigawo cha kumwera. Izi zili chonchi kamba kadera lobweretsa mvula limene lili ku dziko lathu lino, kotero kuti mmawa uno tiyembekezere nyengo ya mvula ya mabingu madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, chigawo cha kumpoto pakati ngakhalenso chigawo cha kumwera. Tiyembekezerenso nyengo yofunda madera ena a dziko lino monga ku Mzuzu, Katabe, Lilongwe ngakhalenso ku Blantyre. Masanawa tiyembekezere nyengo yotentha monga ku Nsanje komanso kwa Ngabu kumene kufike madigiri okwana 34, koma kufundirapo ku Mzuzu, ku Kasungu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Tiyembekezerenso nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu madera ambiri a chigawo chakumwera monga ku Zomba, ku Balaka, chigawo chapakati, ku Lilongwe, Dedza komanso ngakhale chigawo cha kumpoto. Zikomo ponera za nyengo.